買當个姐。 Soba satu, Ri. Soba. Satu lagi, Bapak. 買無買有錯。買商品去有去，去有去。又找你了，去回家了吧？買飯嘛？Makan nasi campur吧，you jual apa buta。無樣險个，哎喲。Silakan. Dua sama ayam. Ya, ya. Tumis, tumis ayam. Dua. 𠊎這就換湯了，同你講，係嘛？做bangunan asal無本事，做bangunan个會菜市，tapi這毋會，paling jauh，你無食飯菜，satu hari mau berapa ekor ayam putih，看个雞啊。麼會散呢？𠊎朝晨就見看到。Ini apa? Kayak kamera. Ya, abang yang小菜。Sop tak ada? Belum. Sop belum ada deh. Belum mendidih. Tunggu lo. Ada minum? Satu bungkus nasi, satu itu. 20箍，10箍，15箍，11箍。 Jadi dua. Yang potong itu ayam potong. Itu yang potong ayam potnya mel, kung itu. 𠊎頭家無來，頭家佢分𠊎工人。𠊎頭家這佢無來，佢開分該个工人做。OK。Halo. Kenapa dia tak mau? Aduh, aku kasih dia ya. Mai. Ada pergi cari ayam Malaysia. Jangan. 𠊎有釣過蚊仔啊。Sudah? Mau begini? Sopnya? Ya. Belum, belum, belum. Masih ada tiga. Sudah tu. Oi, oi, nanti ada cukup bagi saya boleh? Boleh. Sekarang berapa? Hah? Ini sudah, Pak. Ah, nanti saya datang ambil. Cepat ah. 頭先落擺到佢切有樣欸。Oh, bayar dulu kah? Ke dia, ke 還錢。 Bayar dulu. Nanti senang saya ambil. 5 ringgit, Bang, 5 ringgit. 5 ringgit. Iyalah. 5 ringgit ah. Thank you. Besok 過來拿哈。 Masak baru lagi.